Peb tab tom npaj yuav mus pw pem teb na, twb tsaus ntuj lawm peb yuav mus pw pem teb noj ntses, noj nas noj noog na. Mus puag pem roob no na. Pais lauj, peb yuav pais pw puag pem teb na, pais pw pem teb noj ntses, noj qav na, ntuj los los nag thiab os. Peb maub pais na. Tsaus ntuj, pab noj quaj tsis qees tus me ab no yuav nrog peb mus na, nws me tsis kam. Nws yuav mus nrog peb mus thiab na, peb tsis kam nws pais na, tsaus tsaus ntuj na. Tsaus ntuj los, tsaus ntuj lawm peb yuav maub mus pw pem teb na, peb mus pw pem teb, yog hais tias peb pais tau nas tau noog tau qav peb mam li tso nej saib na. Pais lauj, peb mus lom zem ntxiag xwb na. Tsis ua piab. Pais na, nrog peb mus noj nqaij ntses thiab nqaij qav na. Peb mus pw pem teb na, ib chim peb tau dab tsi peb mam thaij rau hauv no nej saib os. Peb tuaj pais pw teb na, peb tuaj pais pw teb ces hmo no peb nyuam qhuav txog qhov no ces peb noj me ntsis mov no ces peb mam pais ntxiv rau puag pem hav dej na. Noj qhiav, noj qhiav noj mov ntse dej. Noj kawg ne, kom noj no. Ntshe rau kom ntau zog. Ib leeg noj ib kaug na. Kuv tsis noj, nws noj. Noj kiag, noj kiag, ua leej tsis tau noj mov yam. Tsis noj no. No peb ces neb mus tsis tau ces peb yeej ntsuas tias 8 moo peb tuaj txog na. Peb tuaj txog na, peb tuaj txog qhov chaw noj ntses lawm yom, ces tab tom muab tau ib co me nyuam ntses los no na. Ib co cov no hu ua ntses dab tsi no? Ntses tsawb. Ntses tsawb los? Yog cov ntses noj quav na los? Qav thiab na, lom zem tiag tiag li, peb mas tuaj zaum no mas thiaj txawj lom zem tiag tiag li os. Ces peb tsis phais li los? Tsis phais li no las, ua li ko li las. Quav li no. Tias yog Tsis muaj neeg tuav yus tes hla dej li. Peb tuaj txog mas lom zem tiag tiag, tus ua cas muaj hiab lo li cas los muaj li. Lom zem tiag tiag li. Kuv twb tuaj, kuv twb luag tom qab. Ntses leev thiab ntses toj siab lawv hu ua ib co yog ntses tsawb. Ntses leev thiab ntses tsawb no los? Zoo nkauj. Ntses leev. Hais tsis li es. Tib no yog tiag tiag li. Txiv yog pov thaij tsis tau thaum hiab lo koj. Ntses tsawb. Ntses tsawb os. Koj sim tuav kiag ib tug ntawm tes saib ho. No yog ntses tsawb. Ntses tsawb no, ntses tsawb es yog tus neeg lub npe hu tsawb los yog tus ib yam tsawb tsawb na? Lawv mas hu ua ntses tsawb, ntses tsawb no xwb yog. Mus tom ntej no thiaj pom. Cov no qab heev li puas yog? No thiaj pom. Ntses noj quav thiab ntses leev thiab ntses tsawb tib si no. Cov no yog tus no ces koj xav paub ntses leev ces ntses leev ces tus no na. Tus no yog tus sem puab, tus nplaum qab zeb no tus no. Twb tsis muaj ntses leev. Tsis tau leev li yom, ntses leev. Khu koj lub teeb txhob tsom ncaij no na. Nyuag qab leev yog tus no na. Leev me quav tshaj plaws. No ces yog tus ntses leev na. Es thaum twg peb mus txhom na los? Tag kis los? Es tus dej yuav txhom cov ntses no nyob qhov twg? Peb mus txhom kiag hos. Yuav coj koj pais khaws ntses na. Tag kis nej coj kuv mus nej txhom lawm nej muab kuv tuav thiab. Tau xuas quaj los? Tau xuas quaj lawm tiag yom. Laj paub li os. Tus tau txuas no ces txwv tus hem me nyuam yaus puas yog? Txhob quaj, txhob quaj, mloog seb, tau txuas, khaub siab, noj thiab. Ua tom no yog qav sav. Ntses leev tiag lauj. Yog tuaj tsis txog ces koj tseem khaws kiag rau tsev no ces ntshe kuv nyab kiag pem los nyob no thiab. Kuv npaj tuaj ces pw kiag no qhov no yeej xis kuv kawg thiab. Kuv tau tsis nco qab ntshai dab tsi. Neb tuaj tas li nej ua ib lub kom mus txiav mlob kuj yem los ua kiag lub tsev kom zoo zog. Txom nyem mlob kuj yem os. Lub pem ces yeej yog vov kuj yem tab sis lub pem los yeej luaj yam li no xwb. Luaj luaj yam no tab sis wb tuam ib sab los nram no, rauv taws nram no. Tso kiag loj loj qws txob me me ces zoo li no na. Tua ntev ua plawv na, cov no yog plawv pluas na. Plawv pluas cov puas tab tsis muaj teeb meem. Es pua ntawm koj. Tub tshem cov no mus. Npaj noj hmo na, peb cov zaub siav lawm na, peb cov ntses siav tag lawm ces peb npaj noj na. Mlom tsis noj, mlom nyob hauv lub lauj kaub. Noj nag koj kom tag tso koj pib. Nag nag, tab sis ua cas kuv tsis tau li, kuv tuaj no cov no dua kiag no ces twb lawv lawv cuag tsav. Koj ces kuv thaum twg kuv pom ces kuv txhob nyiam rooj mov mas koj tab ceg ces kuv pheej noj noj kuv txhob nyiam thiaj mob mob qab phau no. Muab riam hlais kiag mas ua tsis laib na. Tsis qaub no no mas tsis qaub. Yog koj los kiag thaum no koj hnav tsho thiab tsis noj koj. No peb cov hnav tsho no ces peb noj kom qhov cub zog. Peb cov neeg tuaj ib tog, sib khoom tuaj kuv cas. Cov no twb tsis, nyob twg qhov nyob koj mas twb tsis muaj cov no, peb twb yog cov tsis yog cov txoj cov tsum yom. No no mov tom hav zoov mas qab tshaj plaws li os. Khaws zaum xwb mas neb ntawm koj na. Muaj nplooj cawb pem ko los muaj ib daim los pua na, neb zaum los yeej cas. Kuv txaus mas. Txiv tais muab daim koj cev los. Tab sis qhov no muaj ntsis ntaiv ntshai tsis. Kav los tom no, tab sis no. Tus twg ntaiv ntaiv ces sawv tsees. Qhov ntawd txiv Kaus lawv koj yeej tsis qhav zog, muab daim nplooj qhaus saud kom tsis txhob Ib tug zaum no. Nyaj diav nyaj txhua os. Es koj noj kua xwb. Koj noj tsis laib ntses no los? Es koj tsis noj los?